Wow, wow, di man ini? On. Aga nayari ilugan tan a buzzer. Ontan so gagawa mi talaga. Palaran mo. Oh, man, nayari. Manggalaw kasi man.